شراب الحب يعرف بالمذاق وما كل السقات له بساق شراب الحب يعرف بالمذاق وما كل السقات له بساق أحب الله عن أدب وصدق ولا أرضى سوى التقوى خلاق شراب الحب ikigo cyagize gute cyahetse ari kigwa dufise kivuga ngo Yesu ni Imana cyangwa ni ntumwa gusa amasomo bafise cyangwa atanga n'amasomo atanga Yesu cyangwa Imana yihaye iki umubiri naho habagorera mugabo babwiye ati kajya kayabo kagiye tujya n'umuntu yihinduye akayabo baravyemeye kabo baravyemera uyo muntu mukizi umuntu mugabo kumva ati Imana kugira ngo ntidupfe yihaye umubiri ntibavyumve bigenda gute ariko bigenda gute nawe nuvyiyumviye kubona abantu ngo kubona Imana wocupa yihaye umubiri kugira ngo tubone uko twokira uri kumwe hanyuma ngo ibyo bintu bikaca bibagora ibyo biragoye numva ibyo bigoye sasa Chazano avuga ngo twemere Yesu ni Imana iyi na umuyizi ashobora kuyitwa Sahwani cyangwa ukayita Sanish biterwa n'ijambo ritazananye nuko twiga ikirundi mwarimu sinzi muri abarundi aca gweka ko tari umurundi raca dugira kuri Yohana 3:3-6 ngo n'umwana aratamba ngo batembera ngo batembera umwana ngo batsinzwe n'iki ngo n'urubanza umwana uyuhese some iyo nyandiko banze isubire mwayumva Yohana 3:3-6 wanatamba twenga ndumu nibwo nyandiko igiriti ego umwana ngo wizere umwana afise ubugingo bushira aca hagararaho nyene ngo wizere umwana cyangwa afise ubugingo butagira gute ngo budashira atamba atarika ngo wizere umwana afise ubugingo butagira iki budashira izo umwana 8:20 Matayo 8:20 ubutumwa bwanditswe na Matayo umwana wandese nibwo nyandiko igiriti umwana ku murongo wa 20 safi Yesu aravuga ati aramubwira ati imbwebwe ziri n'imyobo imbwebwe zose ziri n'imyobo ibiguruka mu kirere biri n'ivyari ariko umwana w'umuntu n'umwana w'iki w'umuntu we umwana w'iki se umuntu se ngo ariko umwana w'iki w'umuntu agira iki nagira aharambika umusaya kandi ababaza umuntu atagira ahaba ari nk'amayibo bagutwaye kujana he ni ataye mwikanivo ntiyagira haba ntiyagira he wewe cyakujana ni mwikanivo ntagira haba yari n'umubaji amahera yakuye mu mubaji nta n'ikibanza yaguze ngo yubake n'icumba kimwe ukavuga ngo yo 6-3 ndari gukubita ire ngo yo ntiyari umubaji nakwereka n'ingene yabazi kabisa subutu nagasonga bugari yabazi nta nagasonga bugari yigeze ajana ngo kamwe gusa gasigara nazo abakirisi twagiye ahitaraza ngo wa mwana w'umuntu ngo ninde ngo nujya muri Yesaya 9:6 yisubiremo Yesaya 9:6 nakubwiye tuti iyo ugeze imbere y'abasomyi basomye inyandiko ntuzuvuge ngo umwana uragarukirize ngaho ngo umwana ngo azokwitwa Emmanuel umwana w'isumba byose ngo mujanama wagamwe Imana y'amahoro we nibwo nyandiko igiriti yisubiremo yumve yimuyungururire kuko umwana tuvukiye uwo mwana ninda bemera ko ari Yesu baduze wabonye komeza inyandiko duhawe umwana w'umuhungu ubutware buvuga ku bitugu vyiwe safi azokwitwa igitangaza bazokwitwa igitangaza umujanama ngo umujanama Imana y'ubushobozi Imana y'iki y'ubushobozi Imana y'ubushobozi data wa twese reka tubanze dukosora icambere Imana y'iki y'ubushobozi 8:46 Yohana ndabana yasinye mu ntegeko
Luka. ine na gatandatu. Luka. Nibwo inyandiko igira iti umurongo wa ine na gatandatu. Yesu aramubwira ati hari uwuze ko Yesu acabwira ba muntu uti hari uwuhotse ko yamara jewe Yesu kuko numvise ubushobozi buvuyemwo. ngo ubushobozi buvuye muri inde? Muri Yesu. Bariya bavuze ngo Yesu ni Imana ari iki? Y'ubushobozi. nawe arivugiye muri discours direct apana discours indirect ati ubushobozi bugize iki? bumvuyemwo hagati y'aba na Yesu twemere nde? Yesu. aba nabo ovyo. komeza inyandiko irabananye kubasoma n'abandika safi ukugwira k'ubutware bwiwe. ngo ukugwira k'ubutware bwiwe. dindira mutubwire nimba yari umutware, mutubwire ahantu ikirimba ca Yesu cari. umutware atagira haba yovyo. tubwire ikirimba we cyo cari cyarizi. komeza arabandanya kubasoma ntiyagira haba ikirimba yo gikura. ubutware bwiwe n'amahoro n'umukuru w'umutumba aravuze aho yakirira abantu ntibizogira iherezo. ngo ubutware bwiwe ntibuzogira iherezo. yatwaye ndese nta n'umwe yatwaye ndese yishwe. mutubwire Yesu yatwaye umwe gusa nta n'umwe. twagiye rero Bibiliya isiguye iyo nyandiko nyene ndayibasobanurira abo bana. Yesu yabisaba n'iby'inyandiko z'ibiti umwana yatuvukiye. uwo mwana yatuvukiye kwanza iyo Yesaya avuze ngo kuko umwana tuvukiye Yesaya yavugira izoba future future. amaze kuvuga ngo kuko umwana atuvukiye present yamaze kuvuka. siyo azotuvukira atuvukiye ni present. uwo mwana rero yavuze si azo ni kubu. uyo mwana yavutse ninde? Marira inyandiko. umwana yatuvukiye yamaze kuvuka muri Yesaya yitwa nde? uwo mwana yitwa nde? niwe Emmanuel. niwe Emmanuel si kweli? ni kweli. ni Emmanuel. Emmanuel muduze. Marira inyandiko. niwe Emmanuel wavuzwe muri Yesaya 14. niwe Emmanuel yavuze muri Yesaya 14. ninde? umuhungu wa Ahazi. manza mwumvu yavuzwe ngo ni umuhungu wa Ahazi uzi n'ingoma azoja ku ngoma akitwa Hezekiya. siyo Yesu. reka ndamwereka n'irindi zina yiswe 8:3 Yesaya 8:3. reka nguhe n'ayandi ari mu cyaro ari muri Bibiliya y'ikirundi usiniangalie. Yesaya 8:3 mwarimu. safi n'iby'inyandiko igira iti sana. nuko ndarira umugore w'umvugishwa aravuga ati asama inda sana abyara umuhungu. apana ngo azovyara avyara umuhungu biri muri kumwe. maze uhoraho Imana aca arambarira ati arabwira uwo muntu ati mwite uyo mwana mwite Maheri Shalal Hashi Bazi. somiza Bibiliya mufise ni Maheri Shalal Hashi Bazi. ntabwo ari Yesu. apana gutwara Bibiliya y'igipimo cy'umuriro. soma mwarimu ngira batisoma bambaye ifime niba z'imbaho. mwambaye filime z'imbaho ibyo birabaraba. uriya mwana gusubira kuvuga ngo ni Yesu icyo mukure mu mutwe. nta mugambi ntibishobora no kubaho ntibisigira binabaho. yeshwe kabisa. uwo mugambi ntushoboka. ibyo byarahombye. tipa cyaza hano avuga ngo ndio yisomera mu kwanza muri Tito 2:13. Tito 2:13. twitege ibyizigiro by'amahirwe ngo no kuzaseruka kusiza bwa Yesu Kristo ngo niwe Mana yacu ihambaye n'umukiza. 8:40 Yohana Yesu yivugira. Yohana 8:40. Yesu aravuga ati Yesu arababwira ati ariko none murondera ingene mwonyita iki je umuntu. ngira ngo Yesu n'umubeshi yavuze ngo numuki umuntu bajya nabo ngo ni iki? ngo ni Imana. ako muzoresha kugera ryari mw'abagabo indamo zaho kurusumezi bona ubuse muragomba guhenda. Yesu avuze twumvirize mwebwe niba ari amaco y'inda uno munsi mutahaze no munsi turabumena mw'umusenyi turabumena mw'umuvuguto kabisa. jewe Yesu umuntu yababariye iby'ukuri ivyo numvise ku Mana we yamaze
kuko yumvise ukuri ku Mana nawe ukamwita Imana. Ndamwongerega yemwe mwongere ntabyemeye ndamwongere 2017 Yohana 2017 ubutumwa bwanditswe na Yohana nibwo nyandiko igira iti safi ntunkoreko Yesu abwira Mariya ati ntunkoreko kuko naraduga kwa data ariko genda kwa bene data babarira uti agira tuje kwa se ariwe so ati uti ku Mana yiwe ariyo Mana yacu takibiri Imana ya Yesu niyo Mana yacu Imana ya Yesu niyo Mana yacu reka rombe sukuba Yesu atari ni Imana gusa reka ngore nakumiza rimwe 39 ruko rimwe 39 mwumva ako kantu kavugwa mu nyandiko niba mwokita Imana twumva rimwe 39 ubutumwa bwanditswe na Luka leta maraha Maria arikora podora agenda yihuta safi aja mu mugamba kuramutsa mu gisagara cy'Yudaya kuramutsa nde yinjira mu nzu ya Zakariya nyarutsa aramukanya na Elizabeth yumvise indamukanyo ya Mariya ikinagira muri we Elizabeth yumviye mwumvire ijambo ryavuzwe n'uwujujwe mwemu yera avuga n'ijwi rirenga ati Elizabeth amaze kuzuzwa mwemu yera avuga n'ijwi rirenga ati mu bagore baririwe wewe Mariya mu bagore urahiriwe n'imbuto iri hehe iyo mu nda yawe ize gute irahiye aba bafise Imana y'imbuto aho murumva mwanzi ikiga mwaba bafise Imana y'imbuto mwanzi iki banzu kwagwa ku musigiti aho mwanzi iki ntawe kugurira kabisa Yesu yari ndumwa y'Imana kweri ntabwo yigeze aba Imana n'umunsi wa rimwe Imana ntigera ihinduka 1:16 Yakobo 1:16 hasigaye inga 17 ni myinshi nindi nyandiko igira iti ndayibyaza umusaruro haramugana ati nimuzimire bene data nkunda nukuri nanjye ndabakunda ntimuzimire bene data nkunda ugutanga kose kwiza n'ingabire yose itunganye rwose ingabire yose itunganye neza biva mu ijuru vyururuka biva kuri se w'imico bikava kuri se w'imico ariyo Mana adashobora guhinduka Imana idashobora guhinduka cyangwa kugira igitutu gitewe no guhindagurika iyo Mana rero ihinduka Imana ntihinduka ntabwo yigera iba umuntu reka ndakubaza ubwo nimba Yesu ari Imana ko tubona afise n'abashikiwe twisomeye Matayo 13:5 ubwo rero babofre ba Yesu ni babofre b'Imana icyonyereka mushikiwe mushikiwe mwanya babofre mara murumva ko hari logique imbere y'abantu ugombye gushaka logistique zigufasha kuyisobanura ahubwo no kundondera abashikiwe iyo bari nanjye mbe bofre w'Imana ibaze muvure Imana ije mu bugeni bw'ikana kanisa hasigaye ingahe wewe 6:100 Qur'ani Yesu asiyachi Qur'ani yavuze ngo Yesu yarigize umuntu ngo ashana muri ngo rero umuntu ngo yaragenda muri tware turi yatanguye kare waritu ekatura nindi nyandiko igira iti wanza bafise igitwarete bari baragiriye Imana yawe kweri Imana ija muri toilette ubwo urumva ibiremwa byayo byongira ngo byicwa n'umusongoti Imana yakigumyeho kabisa niba yaranagwara na diare ntumbaze sema Qur'ani maelezo haya naam yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo nakubwiye 6:100 andiko soma 6:41 kweli kabisa 101 naam inasema kwa wasomi na waandishi inasema mwalimu naam yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi Imana ndiye yenye ijuru n'isi inamkinika awe na mwana hali hana mke
ngo bishobora gute ngo Imana igira umwana? Na ndiye aliyeumba kila kitu. Kandi Imana yararemye byose acakoma amashi ngo narisomye 41. Turayizana mu bibazo. Kweli. Igiza mu bibazo. Ndazi impamvu. Kweli ko dukora niba utanabizi. Salamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.